RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho. Luka a lian 2, a neu 36 pan 40. Tua lai-ah Asher beh ahi Phanuel tanu Anna kici kamsang numei khat a om hi. Amah teek mahmah ta a, a khangno hun a kipanin a pasal tawh kum 7 sung bek omkhawm uh a, amah kum 84 a phak dong a meigong hi. Amah in biakinnpi nusia ngei lo a, a sun le a zanin antanna le thungetna tawh Pasian a bia hi. Tua laitakin amah hong pai a, Pasian phatin Jerusalem a kihotkhiatna a zong mi khempeuhte tungah hih naungek thu a gen hi. Amaute in Topa thukham in a kalh bangin na khempeuh a bawl khit uh ciangin Galilee gam amau khua Nazareth ah a ciah uh hi. Naupang hong khangto a, a thahatna hong khang hi. Amah pilna tawh kidim a, Pasian hehpihna thupha zong ama tungah a om hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 2, a neu 36 pan 40 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh kamsang numei Asher behnu Phanuel tanu Anna a kici in ah kum 7 sung pasal a neih khit ciangin ah a teek dong ci ni, kum 84 a phak dong pen amah in ah pasal nei lo in ah kamsang khat in ah a om ahi hi. Amah in bang sem hiam cih leh biakinn ah pai in ah nisim in ah thu a ngen den khat ahi hi. Tua ahih manin ah amah in Topa Jesu mu nuam mahmah, Topa Jesu a muh theih nadingin thu ngenngen ahih manin ah Topa Jesu a suahkhiat ciangin zong amah in ah a mu thei ahi hi. Tua ahih manin amah in Topa Jesu thu teci pangin ah hih naupang pen kamsang khat hi, amah in hih bangin hong piang ding hi ci-in a genkholhna mah bangin ah amah in Topa Jesu suahna zong va mu takpi ahih manin lungdam mahmah in ah Topa Jesu thu nakpi takin ah a genna, a tangkona thu i thei hi. Tua hi leh eite khat ciat in zong tuni in ah i phawk dingin ah hih kamsangnu pen a hampha mahmah in ah a kituat ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in Topa Jesu lam en in amah a muh nop manin ah kum tampi sung biakinn ah pai in ah thu a ngen den nu ahih manin ah Topa Jesu mu thei hi. Tuni in ah eite khat ciat adingin ah bang phawk huai hiam? Topa Jesu a mu nuamte in bangzah tan hanciam hiam? Hih kamsangte sung pan i et ciangin a diakdiakin kamsangpa Simeon zong in ah Topa Jesu a muh ciangin ah lungdam in ah na va bia hi. Lungdam mahmah, kei pen tu in ah si leng zong ka lungkim ta hi. Gumpa Honpa mu khin ing ci ngam hi. Tun hih Anna in zong na ci hi, Phanuel behnu ci ni. Tua hi in ah i et ciangin ah Topa Jesu a muh nop manin hih zah a hanciam kamsangte, tuate kamsang nunung ci ni, Tuiphumpa John, amaute in ah Topa Jesu na mu kha in ah kamsang dangdangte in ah na mu lo hi. Tua ahih manin ah hih a hamphatna i etna hi. Tuni in ah eite bangzah tan hampha i hi hiam? Amaute in ah kum tampi sung biakinn ah thu a nget manin, pai-in Topa Jesu a muh theih nading nakpi takin a hanciam manin a mu thei hi ta leh, tuni in ah eite in ah hanciam luat kul lo in ah i kong biang i bangkua Topa Jesu hong thu hong kingen hi. Tua khit ciangin ah Missa biakpiakna sungah Topa Jesu hong suak den hi. Christmas pawi lungnuam takin i bawl thei den hi. Tua ahih manin ah eite in zong i hamphatnate i muh theih dingin ah hih kamsangnu in zong Topa Jesu a muh ciang lungdam in ah a phat mah bangin ama i nasep thaman zong ngah kisa in ah lungdam in Topa Jesu thu a tangko semsem mah bang, tuni in zong eite khat ciat in ah Missa biakpiakna sungah zong Topa Jesu i mu hi. Lai Siangtho tungtawnin zong i thei hi. Eite hanciam luat kul loin i kim i pam panin ah Topa Jesu thu tampi i za a, ama i gupkhiatna nasepnate zong tu-in ah i tel thei ta hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat in ah i nuntakna kisittel in ah hih hamphatna i ngahna, Topa Jesu i san theihna, amah a um mite in lungnop tawldamna ngah hi cih i theihna le i nuntakpih theih nading i lungtang sung mahmah amah hong suak in ah, amah tawh i kipawl ciangin ah hih nidang a tanglai pek a kamsang tampi tak i a lamet a ngah zawh loh thupha tuni in ah eite in ah a ngah hi hang cih phawk in ah lungdamna tawh Topa Jesu i san theih nadingin le hih Topa Jesu i san manin phattuamna i ngahnate khat khit khat phawk in midangte tungah zong a tangko theite i zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Tu-in Jesu hong suah lungdam bawl pahtawina la ngai ni. Pasian minthang hen la, leitungah kei Tuni-a Pasian thu tangkona ngai ni. ဧဝံဂေလိကျမ်းစာ ဗမာလိုဖတ်ပြီးမှ ဆရာတော် homily ကို ချင်းလိုနဲ့ပဲ ပြင်ထားတယ်ဆိုတော့ နိုင်ငံတော် ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော် သင်နားလည်ပေးကြဖို့ တောင်းပန်ပါတယ်။ Kum dang tawh a kibang lo Christmas phawkna misa pi sungah i phawk ding thu khat a bang om hiam cih leh, Tuiphumpa Johan in ah mawhna tawh a kidim nuntakna a nei lo keu gam i lungsim seknel gam sungah Topa pai nang lam na sial un, ama tot nading lampi na tangsak un. Isaiah lian 40 a neu 3 pan 4, Mate lian 3 a neu 3na ah kamsangpa Isaiah hong genna hong kicingsak hi. Tua ahih manin ah tu-in ah eite khempeuh in ah i kiphatsakna, i huaihamna, leitung ci le sa deihgawhna mualsangte, kiniamkhiatna, pumpi kidekna tawh to tam ding tamzangsak in ah, i gitloh i satlohnate kisikkikna tawh tangsak a, i thanemna guamthukte Topa thupha tawh dimkikin, i nisim nuntakna ah kilawm taka Topa i mawhzawh nadingin ah lungsim kha le pumpi kipuahpha in, i kiginkholhna hun hoih hun phate tuni-in ah hong kicing ta hi. Misa biakpiakna a kibawlna mun khempeuh Bethlehem khuathak hong suak ta hi. Kumpite Kumpi, Topate Topa, Tapa Pasian in nakpi-in ah kiniamkhiatna tawh, nungak Maria sung pan mihing suanna hong lakna tawh mihingte nuntakna hong lamsang hi. A niam nuntakna hong omna tawh eite hong lamsang Pasian i nuntak zia i tel nading hanciam ni. Satan sila panin a hong suaktasak hi. Leitung mi khempeuh tawh lungnopna le Pasian pianzia neih theih nading thupha hong pia ta hi. Eite khat le khat ki-it diamdiam in ah Pasian hehpihna thupha a hawmkhia zote i suah theih nadingin Topa hong pai ahi hi. Tua ahih manin ah sui u naute, sisate, topate, Pasian migitna le hong itna pen bawng an nekna kuang sungah a suak Jesu naungek maitangah i muh theih kei ngelngel leh Topa Jesu suah i muakna, Topa hong suakta hi, lungdam un i cih a, salam alaikum. I lungsim bawng an nekna kuang sungah Topa i suaksak nai hiam? Tua kiniamkhiatna tawh hong suak i Topa Jesu in eite nuntakna hong khel zo hiam? Khatvei eite kiniamkhiat lua, a kiniamkhiat dan in ah i om hangin ah awmpho vandak in ah lichuan thei hiuhiau hiam? Kuaman hong sam ta leh dawng tuan lo cih dan nuntakna sung om thei hiam? Tua ahih manin leh Kha Siangtho nuntakna, ki-it kidemna, lungdamna letsongte i sansiam, i zeksiam ding nading ah tuni Topa hong suak hi. Topa hong suak hi, lungdam hi cih ziau tawh pawi i bawl i kham leh tua bel kicing zo lo hi. Nuntakna a kikhelsak, bawng an nekna kuang sungah hong suak Topa Jesu i lungsim sungah, i nuntakna sungah hong suak kei ngelngel leh bang kilamdanna om ding hiam? Kum tampi Topa Jesu suahna i muak hang, i nuntakna in ah keu a gam tawh kibang den kei leh koici ngaihsut ding? Tuni nang le kei a diakdiak in ah Tupate, sisate, ei phungyi sinte, i omdan tawh mite in ah i nuntakna hong khensat, hihte Pasian nasem ding hiam? Pasian nasem ding a kithawi hangin a koicite hiam cih a thuzuite in thei lua, i nuntakte tawh. Hihte in ah khaini kunpawng a suai gawpte hi ve aw ci zong thei ve. Man. Kha ve ama i in thei lo hang. Tuktui nung zui khinkhian mah tawh, ai te pi tuate hi ci zong thei le lo hi. Tua pen nakpi taka kidop ding cih i deihna hi. Tua manin ah Eden huan sungah Eva in ah Pasian deihna nial, dawimangpa thu manna hangin ah thupha nuntakna hong mansuah dikdek hi. Eden huan sung pan Pasian amaute hong hawlkhia lailai hi. Lunglenghuai le khasiathuai mahmah hi. Ahi zongin ah i Tunu Maria in ah, silanu tua nangma deihna bangin piang ta hen, ci-in ah Pasian deihna ahi vantungmi Gabriel i thuzaksakna Tonu a sansiamna hangin ah Nazareth paak huan sunga Tonu Maria in Topa Paradise huan thak le David kumpipa lamnop Pasian biakinnpi hong suak hi. Bethlehem khua David kumpipa lunggulh dangdawn tui in ah, Late Lai Siangtho gelhpa in ah, Topa aw, nangmah in nuntakna ciktui na hi hi, ci Salam lian 36 a neu 9 pan 10na ah hong genna tawh hong tangtung ta hi. Kei in vantung pan hong kumsuk nuntakna khomun ka hi hi, a ci Topa Jesu in Bethlehem khua ansal khomun in ah mihing suahna hong la in, hih in ka pumpi ahi hi, la unla ne un, a cihna tawh hong kicingsak hi. Hihte pen a gen a baih hangin ah, i ngaihna ah, i zakna ah a baih hangin ah nuntakpih ding hamsa mah. Zakna le nuntakpihna kikal ah kahlei pen i kah zo nai hiam? I nek i dawn Topa Jesu si le sa in i nuntakna a kikhelsak kei leh, tu laitak i Pasian nasepna munte mihingte nuntakna a kikhelsak kei leh, leitungah vantung gam a tungsak zo nai lote i hi ding hi. Tua manin ah i lungsim sung Bethlehem khua bawng an nunna kuang sungah tu i nuntakna an bangin hong kilui ding Emmanuel Topa in ah eite hong ompih den nuam hi. Manget kei ni. Tua manin ah Topate sisate, Topa hong piak kilemna Shalom in ah Pasian tung pan hong piangkhia in ah i lungtang sung pan ciktui bangin ah a luangkhia kilemna le lungmuanna nunna damtui ahi ding i sa hi. Eite hangin ah mi cimawh, mi gentheite in bangzah nuamsa tuam, a lungleng a khuangaite bangzah lungnuam tuam, meigong tagahte in bangzah mihing nuntakna hamsa a sak a manpha hong sa tuam. Tuni khatvei te pen in ah thumanna, ki-itna, kiniamkhiatnate, kote tua teng bangci dinga va aw late hi ung ci napi in ah, yin kawh gawng mawh li chuang, bia saka pio la kung i tawng la le ma cia bauh satsat, sude ta bawa lo, parami se le ma phit nai ta lu, pa wan ce le piong le lo ya mang ho u. Da wan ne se ya kong le, ni ke ni sino lo Christianity, Christian phit ni le sino lo ya ta baw ya. Sia lo ne ne si yu suai le ta baw lo ho. I nong a, ni phung i ni si dong a hu na di na. Lu ri a, phung i yau la bi sui e, ta a, ci ngiu ca de, mian nu ca de, pio de, ba wa piong le. Di cheng sui e lu, phung i si se di ne hei yen do o. Wot be na kong tak ma le, non wa thi tong tong ma la. Cet a ram a pio wa ne do. Sa sia tau sia tau pi lo eng ma zu lo me o sa thi tong. A lau thi, di kha pi wa ne. ဆိုတဲ့သဘောက ဒါထက် ဘာသာတူတွေက တို့ကို အစာရှောင် ဆုတောင်းခြင်းနဲ့ အသက်ရှင်တယ်ဆိုတာ မြင်ချင်တာနော်။ ကောင်းကောင်းစားတယ်၊ ကောင်းကောင်းသောက်တယ်၊ ပျော်ပျော်ပါးပါးနဲ့ အိမ်ပြန်သွားတယ်ဆိုတဲ့ သဘောကတော့ အဓိကမဟုတ်ဘူး။ ဆိုတာတော့ သွားတာထက် မသွားရင် ပိုပြီးတော့ သူတို့က ပိုပြီးတော့ ပျော်တဲ့ပုံပေါ်တယ်။ အဲ့ဒါ ဆရာတော်က စာပေါ်ဟောဆရာလည်း ပွဲကြိုက်တယ်။ တချို့ပွဲမှာ ပါဝင်ချင်တယ်ဆိုတဲ့ သဘောလည်း ရှိတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ဘုန်းကြီးတွေ ဆရာတို့က ပွဲကြိုက်သမားတွေ မဟုတ်ဘူး။ ပွဲမှာ ပါဝင်ပြီးတော့ လူတွေရဲ့ဘဝကို ပြောင်းလဲစေဖို့ ကျွန်တော်တို့ ဒီကနေ့ Vigil Mass မှာ ဆုတောင်းရမယ်။ Tua manin ah i nunna sim leitungah Topa hong piak gupkhiat lungdamna in ah kideidanna le a hoih lo lungsimte hong beimangsak ding. Amah hong piak letsong mihingte piak tawh kibang lo. Lungnopna hong piak letsong, tua leitung mi, leitung na khempeuhte tawh hong kilemsak. Lungnopna le khamuanna pen mi khempeuh le leitung mahmah tawh i sankhop ding Topa thupha hi a, Pasian in ah Christmas ni a hong piak na dangte tawh tehpih om lo lungdam pawi letsong in ah ki-itna, kilemna, mawhmaisakna hi. Tua manin ah Francis Assisi in ah Topa Jesu hong suahna um lua ahih manin, ama bawltu ngedaw Jesu pen အသက်ဝင်စေခဲ့တယ်။ Nungtasak zel. Um lua ahih manin ah Topa Jesu in ah ama upna picingsak hi. Tua manin ah tuni Topate sisate, i Zogam Khamtung gamah Topate sisate kicing mahmah ta. Pastorte zong tam mahmah hi. I thuzite nuntakna koici hiam? I thugen i lasaknate ah thuzuite i piakkhiat nading, a thu piak nading thu sangin ah eite in amau ading bangzah takin na sem zo i hi hiam? I nasep dingte i thei hiam? Cih tunin kingaihsun ni. Nidang lai pianpih Topate ama an le tui pua in ah ne heh uh hi. Ei pen mui a nam kei a, tang kigawh kei le pen i tu i maidangte sitai khol nawn lo. Puam bembam cih zong mah ta pen Khristiante antangte a kiniamkhiatte nuntakna, Pasian nuntakna hi lo hi cih hoihtakin ah phawk ding. Tua manin ah tuni i theih ding khat ah lungnopna le khamuanna pen mi khempeuh leitung mahmah tawh tuni Topa hong suahna tawh a sangkhawm ding hi. Pasian in Christmas ni a hong piak na dangte tawh a kibang lo, tehpih om lo lungdam bawl letsong in ah ki-itna, kilemna, mawhmaisakna hi. Tua lungdam pawi thupha nang tungah hong tung hiam, kei tungah hong tung hiam? Ci-in ah tuni khat le khat i kinohset ciangin ah Gumpa hong piak letsong nang tawh a tawntungin om den ta hen a ci nuam hi. Hallelujah, Topa hoih ha, Topa. Merry Christmas cih tawh a bei zawlzawlte hi lo ding. Tua leltak pen lamgei ah hi, tua bang a zi tamate zong na cih thei lo hi. Pasian thugen pen hi zukhamte khawngin na gen thei lo a, na sel lo hi den mai. A gen hamsa lo in ah nuntakna hamsa hi. Tua manin ah mite in eite a muh ciang Pasian tawh a kinaisakte maw, a kigamlasakte, a nuamsakte maw, a dahsakte cih pen tuni-in ah nang le kei tungah hoihtak i ngaihsut dingin ah kithawi mahmah ni. Tua manin ah tuni Gumpa hong piak letsongte nang le kei tungah koici omsak tawntung ding? Mite tungah tua letsongte koici piak ding? Leitung lungdam nang Topa hong pai ci. Ei Topate site, khuapi tamte kiangah, thuzuite kiangah i pai teh lungdamna maw, lungkhamna maw, lunghihmawhna maw, lunggim luatna maw? cih khawng kidop mahmah hi. Tua manin bang hiam hiam cih leh pawlkhatte bang ei Pasian nasemte pawlkhat bangin ah piakkhiatna a hat khuate ah kipai thanuam mahmah in ah hong pia khol lote khua pen dai takin a kinusia khinkhia hi. Daidam uh hi, lungleng uh hi, hong lamen uh hi, kipai ngawm lo hi. Tua pen Pasian nasemte i nuntak zia mah hi a. Tua manin ah Pasian in ah Sodom le Gomorrah khua a suksiat in ciang Abraham in ngetnget, hih khuapi sungah mi siangtho 50 om leh na susia diam? Susia lo ding. 30, 10. A tawpna amah innkuan sagih bek pha. A zi in ah khuapi nung et ken a ci a, nung et kha na ci huam suak lai. Thuman lohna. Tua manin hih to leitung lungdam nang Topa hong pai. Tuni i lungsim bawng an nekna kuang sungah Gumpa Jesu i suaksak kei ngelngel leh i nunna sim leitungah Jesu tawh laituan i lenkhawm kei leh tua pen mawhna hi ding. Jesu hong pai nai lo, hong suak nai lo tawh kibang lel ding hi. Gupkhiatna thu i tangko pong hang i nuntakna in gupkhiatna mahmah hi. A khiatna a neih kei leh tua in dah hoih zaw lai ding hi. Tua manin ah tuni na la kei na Topa mahmah i nuntakna ah i lungsim sungah suaksak in ah nuntakna a kikhelsak Christmas pawipi i bawlna hangin a nuamte tawh a nuam khawm, a dahte tawh a dah khawmte i hih nading, lungdamna thu mite kiangah i nuntakna mahmah tawh a tangko zote i hih nadingin ah hanciam ni. A nuam lungdam pawi thupha note khat ciat tungah kicing takin hong tung ta hen. Amen. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.